banyak angin. Batu dua, sudahlah. Engkau sudah terlihat. Kok cak itu sih? Dak beres budak ini. Eh, di sini aku benerin. Kemana lagi? Eh, ini dak bener sini. Sini aku benerin dulu. Nah, ini dilepas dak? Nah, yang gulung. Ha. Gulung juga sebelahnyo. Oi, Ki, cak mano aku nak ngegulungnyo tangan aku? Ya, kau pegang ya. Sikoknyo. Oi, kau ni. Dak ado aku nak gulungnyo pakai mulut. Nah, nunggu dewek. Oi, nanggung nian nah. Iyo. Tigo gulungan. Tigo? Iyo. Kan tigo permintaan tadi. Sebenarnya sini. Nah. Tuh. Wow. Beh, ganteng sih aku. Beh, ganteng nian. Dari kerajaan mano, Kak? Eh, nak ngapo, Pang? Sumpah, Ki, aku ni lagi pening-pening nian. Pening nian pala aku. Ngapo? Pening ngapo? Pening aku, Ki. Jadi cak ini, eh. Aku kemarin itu kan habis ngedet samo cewek yang aku cerito itu. Terus? Nah, tapi ado satu aksidennyo, Ki. Apo? Aksiden? Iyo. Ah, dah. Cak itulah pokoknyo bahasonyo. Oh. Dak tahu aku. Nah, terus tuh, aku tuh ngeraso kayak ini dak bakalan lamo deh. Jadi, kalau minta tolong kau, Niko minta tigo ya dak? Biar ganjil. Nah, bisa pulo itu. Ya sudah, jadi apo dio permintaan kau tuh? Oke, langsung bae ya. Permintaan pertamo, aku minta samo kau, kemano pun aku ngedet, kau ngerewangi aku. Setiap kau ngedet, di mano pun kau ngedet? Iyo. Ya Allah, Nopal, banyak gawe aku, bukan nak ngerewangi kau bae. Ai, Ki, kau ni pecak sibuk nian itu. Awak di rumah gawenyo tiduk bae. Iyo sih. Sudah, tapi agek ku rewang. Tapi, sini dulu. Awas kalau cewek kau naksir dengan aku. Ai dah, sudah-sudahlah, serahlah kau pokoknyo. Nah, yang keduo, eh. Yang keduo, aku minta tolong samo kau. Kau rapike badan aku ni, rai aku ni segalo macam, biar lemak dijingok. Ai dah, kau ni kocak kan, cak itu kau memang nak ngejokes biar lucu. Astaga. Dak katek yang lagi ngejokes, ganteng. Aku ni beneran nak minta tolong dengan kau tu. Iya, iya. Makasih, Malio, sudah bikin aku ketawa. Ini ketawa pertama aku di hari ini. Hai, dah ado bae kau ni. Yang ketigo, eh. Nah, aku minta samo kau. Dari ujung rambut sampai ujung kaki. Dari ujung rambut sampai ujung kaki. Rambut aku ni kau bagusilah. Outfit aku ni kau carikelah. Nah, kalau perlu, Ki, muko aku ni Kau aplaske bae lah, dak apo-apo. Biar cak itu? Iyo, biar belagak. Oke. Serahke dengan Jaki. Gek ku bikin kau mencak boyband Korea. Korea. Ah, eh? Oh, cak opa-opa Korea itu kan? Opa pasti. Ah, oke. Opa, opa apo? Kim Jong Un. Jangan Kim Jong Un. Yang STS. Oh, oke. Apo? BTS. Let's go! 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey! Oke, sip. Ah, eh. Itu. Habis lah, eh. Oke. Thank you, eh. Ais, bagus nian baju kau ni, Ki. Seraso pecak ganti skin aku. Yo dak? Lihat dari kau ni, dari penampilan, dari baju, dari celano, lah bagus. Tinggal rambut ni lah agek make pomade samo caro kau agek dengan dio. Oh, gampang itu. Nah, kau anu kelah aku ni. Pomade? Iyo, minta pomade dikit. Iyo. Dak modal nian. Oi, santai bae, gek aku bayar galo ini. Eh. Sudah. Senang berbisnis dengan Anda. Ha. Carla ya? Iya. Duduk di sana aja yuk. Ayo. Bentar ya. Duduk sini. Eh, kamu duduk sini ya. Siap. Oke. Nah, yo, kenapo MBG tu dak dibagi ke budak kuliah jugo, yo dak sih? Jadi, yang semisal saya Kukira ado apo nian cerito kau ni. Ternyato basing ngomong bae. Kar, aku. Dah, aku nak balek. Bosan nian kau ni. Kar, jangan marah dulu, Kar. Harus bawa, yo. Ih, gimana? Ya, nggak gimana-gimana sih, Yang. Paling nanti aku bawa nenek sama Pak Tio. Pak Tio siapa? Iya, Pak Tio, ketua RT. Kamu? Ya, kamu tahu sendiri. Orang tua aku itu kan susah dihubungi. Lagian mereka mungkin udah lupa kalau masih punya anak seperti aku ini. Ih. Gimana ya? Mungkin jangan ngabisin waktu aja deh, daripada nanti sia-sia, mending gak usah dikabarin. Ki, aku ngerti banget gimana situasi kamu. Aku juga ngerti kok gimana keadaan kamu. Tapi Ki, coba dulu sekali aja. Kalau emang mereka nggak bisa, nggak apa-apa. Nanti aku coba ngobrol sama orang tua aku. Atau mau aku aja yang... Enggak, enggak, enggak. Enggak usah. Kamu enggak usah nelpon-nelpon mereka. Nah, makanya coba dulu hubungi mereka. Siapa tahu mereka bisa ngosongin waktu buat acara penting kamu. Aku aja nih lagi. Jadi, rasa harusnyo kau tuh sebagai cowok, kau nak ngelamar anak cewek uwong, harus bawa wong tuo. Cak mano kau nak meyakinke wong tuo cewek? Kalau wong tuo kau belae, dak biso kau yakinke. Tapi males, Nek. Nenek kalau dewek, ado bae alasannyo. Sengaja situ aku ini. Uish, cak mano ngomong cak itu? Wong tuo kau tuh sibuk. Bukan ado ngurusi kau, cobalah dulu. Nek lah sering Nek dihubungi, tapi masih bae alasannyo samo cak itulah. Cobalah dulu. Lagi kalau memang wong tuo kau dak biso, baru bisa disolusikan. Ya Allah, sampai kapan aku berurusan dengan wong cak itu? Ribet nian. Halo, ngapo lagi, Pal? Anu, Ki, lagi sibuk lagi. Sibuk nian ini, ngapo? Alah, awak baru nak tiduk kau ni kan. Jadi, aku ni lah ngomong kan samo mak aku, lah ngechat cewek tu jugo. Nah, terus besok kami ni nak ketemuan. Terus, ngapo? Nah, maksud aku tu, Aku ni nak minta tolong kau ngerewangi aku. Ah, idak, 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 dak biso aku, Ki. Untuk sekarang ni aku lagi sibuk nian, lagi banyak nian gawean aku. Cubolah kau tu dewekan we, wayah ngedep jugo. Please, Ki, dak katek lagi nian yang biso ku minta tolong selain kau. Men Apis biso ditelepon jugo dari kemaren aku minta tolong dio, tapi dio dak biso. Kalu kau ni lah, ketimbang ngerewangi bae sok sibuk nian. Maksud aku tu tolong kawan ni nah, daripada kau sibuk tiduk bae. Pal, dak seluruh wong yang nak katek gawe cak kau, Pal. Dak seluruh wong yang mikiri cewek bae. Sekarang ni aku lagi banyak gawe, Pal. Tolonglah untuk kali ni, eh. Dak usah ganggu aku dulu. Lajulah dulu kau dewekan, eh. Usah ganggu aku. Pal? Maaf yo, Ki. Aku dak sadar nian kalu aku ngeganggu kau. Sekali lagi, maafi aku, eh. Kamu yang sudah tua, apa kabarmu? Katanya baru sembuh, katanya sakit. Jantung, ginjal, dan encok, sedikit saraf. Hati-hati, Pak Tua, istirahatlah. Di luar banyak angin. Kamu yang murah senyum.